Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, shaˍ shiˍ chehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha lehˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ le hk'e G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi shiˉ yuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hk'aw ma naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ ve, Laˇ huˍ Liꞈ hpu bon hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ hpu shiˍ hkawˬ cuˇ caˇ leh nyiˇ shehˆ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ca nyi leh g'awˬ nyi htaˇ awˬ bon g'a jaˇ lawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh maˇ k'oˆ, Htaiˇ hkawˇ yaw leh maˇ k'oˆ, bon hkawˇ mvuh ve chi htaꞈ ca nyi htaˇ, ngaˬ awˬ pon k'o awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'a gu ve liꞈ teˇ pawˆ le le, Liꞈ hpu le dawˇ hk'aˇ gu ve leh maꞈ hk'aˇ gu ve, chi te ve awˬ hk'aw lo te hk'aˇ kaꞈ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ kaꞈ te g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn kaꞈ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ca hpfuhˆ ca nyi leh gu ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ shinˉ g'a ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ g'a ve maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ g'a ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ g'a ve maˇ k'oˆ, hk'a biˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ laiˉ g'aˇ awˬ lawn na g'a tuˬ cawˬ law. Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo kaꞈ, teˇ hkui k'o chehˇ, teˇ hkui k'o maˇ chehˇ te ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi shiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh g'a tawˆ la tuˬ mawˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ naꞈ uˉ chi shiˉ yaw ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve meh, awˬ yanˇ hk'a biˇ Htaiˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo maˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo shehˆ awˇ nyi le, awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ chaw kaˬ lo saˍ laꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw, chi lehˬ Htaiˇ hkawˇ ceh yaw ve le. Htaiˇ hkawˇ Kaˇlaˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˍ ve ngaˬ kanˉ lehˬ Liꞈ hpu hk'a biˇ maˍ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ k'o, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve Htaiˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve, ceuˇ caˬ chi leh maˇ uiˍ la sheˍ. Cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, chi lehˬ shiˉ nyi k'o le, hkawꞈ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi k'o chaw kaˬ lo awˬ yanˇ yuˬ leh ceuˇ caˬ Htaiˇ ve hkawˇ Htaiˇ hkawˇ ceh yehˇ ve Htaiˇ ceuˇ caˬ te chehˇ ve hpehꞈ ve meh. Chi hk'e te ve awˬ kaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, awˬ yanˇ cehˇ cehˇ g'a ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ k'oˆ, bon hkawˇ ca maˍ ve, maˇ heˆ leh k'o, g'a kaˇ ve awˬ lawn na laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ htaˇ, awˬ yanˇ ciˉ yuˬ leh bon hkawˇ gu leh maˍ ve awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo Facebook maˇ k'oˆ YouTube hk'aw keu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law jaˇ ve Htaiˇ chaw ceh mehˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ leh Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ shiˍ leh Htaiˇ hkawˇ kaꞈ yaw g'a hk'e pa taw, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ te ve, bon hkawˇ yehˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ leh Htaiˇ hkawˇ nyiˇ ceuˬ kaꞈ keu a laˇ ve chi teˇ hkui le ngaˬ ve Facebook, YouTube hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve k'o Htaiˇ hkawˇ kaꞈ shiˍ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ na g'a, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ na g'a k'o nyiˇ ceuˬ hkawˇ kaꞈ chaw k'o lo keu a laˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chi hk'e te laˇ ve hk'aw lo bon hkawˇ Laˇ huˍ ve k'o maˇ oˬ ve ngaˬ Liꞈ hpu ca maˍ htaˇ htawnˍ a laˇ ve maˇ oˬ ve hpehꞈ ve leh, Htaiˇ bon hkawˇ k'o teˇ teˇ ceuˬ caˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo maˍ ve leh leuˆ yuˬ taˍ ve le, na g'a tuˬ g'uiˬ na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh dawˇ leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ keu laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Chi hk'e te ve hk'aw lo htaꞈ ma dawˇ law le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ dawˇ law ve meh. Chi pa taw teˇ pawˆ le le maˍ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, ngaˬ te ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le na paˍ na g'a ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ ve, na g'a ve hk'aˬ hk'e le teˇ g'aˇ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ tcuh gaˇ ve, laiˉ g'aˇ maˇ oˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ maˍ ve dawˇ hk'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ maˍ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ oˬ ve te ve yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw na yuˬ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh na yuˬ tuˬ cuˇ caˇ yaˇ ve meh. Na yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le k'awꞈ dawˇ law ve g'a kaˇ g'a shiˍ ve leh g'a na yuˬ ve hk'e, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ leh, Laˇ huˍ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ hk'aˇ te laˇ ve na nyi hk'aˇ chi hk'e chi beuꞈ nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve, Facebook hk'aw Laˇ huˍ ve k'o le Doctor Kong oˇ kaˬ lo keu laˇ ve leh YouTube kaꞈ Doctor Kong k'awꞈ ceh keu laˇ ve chi nyiˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ g'a na kuiˬ cawˬ leh te laˇ ve hk'aˇ hpehꞈ ve meh. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, laiˉ g'aˇ k'o awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ na nyi gaˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ponˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ leh te taˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh oˇ ve teˇ maˬ le le kaꞈ na g'a tuˬ, cuˇ caˇ gaˇ ve, nyi ma cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ ca g'aꞈ na nyi leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi oˇ ve teˇ maˬ lehˬ le te laˇ ve chi awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw oˇ ve kaꞈ awˬ peˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi sheˍ mehˍ. Oˇ YouTube hk'aw nyi hk'a peu-eˬ teˇ hpfuhˆ mawˬ hpehꞈ ve, Facebook a ciˉ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ e ve. Chi pa taw awˬ suhˉ maˍ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ law ve hk'e, awˬ peˍ ve awˬ lawn kaꞈ na maˇ g'a ceh ceh k'o g'aˇ hteꞈ naꞈ leh cuˇ caˇ leh te laˇ ve awˬ ha kaꞈ le mawˬ tuˬ nyi ve awˬ hk'aw lo maˍ paˍ hk'a dehꞈ bvuhꞈ g'a leh, oˇ awˬ ha ceh cawˬ nyiˇ htawꞈ keu leh kaꞈ teˇ nyi g'a tuˬ cuˇ caˇ leh te laˇ ve sha jaˇ ve teˇ htehꞈ. Chi pa taw bon hkawˇ na ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ ponˬ taˉ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a peu-eˬ na sheˍ leh hk'e te ve hk'aw lo awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te keu laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ suhˉ laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ hk'aw lo dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chiˇ paˍ leh te gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve, Liꞈ hpu maˍ ve awˬ peˍ kaꞈ haꞈ shaˉ ve le teˇ le maˍ ve kaꞈ keu laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te gaˇ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi na nyi hkawˇ cawˬ ve heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le na maˇ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laˇ, tcuhˉ kuiˬ laˇ, maˍ hk'aˇ te hk'aˇ laˇ, laˇ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ k'o na nyi laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw na nyi laˇ ve teˇ ceuˬ le le, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ awˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ na ve htaˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo ca hpeuꞈ nyi leh, a yehˇ yehˇ te leh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˉ hpawˇ k'o, teˇ shiˉ ve teˇ nyiˇ maˬ na nyi hkawˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo le awˇ ngaˇ na hti ceh hk'awꞈ laˇ ve hteˇ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te gaˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e te ve dawˇ law kuiˬ yaꞈ shu hk'a dehꞈ tehˬ ve hk'e le, uiˍ la mvuh la tuˬ na paˍ kaꞈ maˍ paˍ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ chi cuˇ caˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ tehꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, caˉ daꞈ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Facebook hk'aw k'o teˇ oˇ na kaꞈ k'o liꞈ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve, oˇ ve haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. โทรศัพท์ taˇ te laˇ mehˍ. Chi ngaˬ ve line kaꞈ cawˬ laˇ g'a k'o line te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ maˇ k'o maˇ oˬ ve chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'awꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ k'o teˇ tiˉ hk'awꞈ nawˉ k'aw hpeuꞈ nyi leh kuˬ laˇ hpehꞈ ve. Leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'o, kuˬ laˇ ve, shawˉ teˇ shiˉ maˍ k'o jeˇ shiˉ kuˬ laˇ ve, shawˉ teˇ pa maˍ k'o chi beuꞈ yaꞈ nyi kuˬ laˇ ve te ve le maˇ g'a mehˍ ve teˇ hpaˍ, e oˬ ve ngaˇ hkawꞈ a pa teˇ naꞈ g'a k'oˆ laˇ htaˇ g'a ve mehˍ. Awˬ lawn ngaˬ kanˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh le hk'e k'o, nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo gaˬ tcuh laˇ gaˇ k'o, teˇ naꞈ g'a k'oˆ ve. Leh kuˬ laˇ kaꞈ ngaˬ chaꞈ nyi ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ k'ai gaˬ laˇ vuiˇ k'o maˇ gaˬ mehˍ. Nyiˇ, awˬ yanˇ hk'aˬ maw yehˇ ve le. Shehˆ, ngaˬ maˍ ve chi nawˬ hui awˬ bon shiˉ g'a laˇ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ maˍ g'a laˇ nawˬ hui awˬ pon. Oˇ ve kaꞈ chaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ-e, ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ tehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ-e hk'awꞈ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ kaˬ le le kuˬ laˇ ve maˇ gaˬ mehˍ. Chi kaꞈ g'a na g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a feuˉ htawˇ kaꞈ le, k'ai gaˬ k'o k'ai gaˇ ve leh, teˇ kaˬ le kaꞈ maˍ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha lo biˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ ve teˇ ceuˬ tehꞈ awˬ hk'aˇ te laˇ ve. Chi pa taw, caˉ daꞈ laˇ ve Facebook hk'aw bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve, line hk'aw kaꞈ hpehꞈ ve leh email kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, Liꞈ hpu henˇ gaˇ ve awˬ yanˇ teˇ naꞈ g'a k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le, awˬ te le, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve teˇ naꞈ g'a k'oˆ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ loˍ ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, chi hk'awꞈ hpawˇ dawˇ law jaˇ ve ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ te g'a ve teˇ ceuˬ k'o ngaˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ gaˇ ve, leh awˬ viˉ te g'a ve kaꞈ cawˬ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ taˍ ve nyi a taꞈ sheˍ g'a yehˇ ve mehˍ. Maˍ ve maˇ k'oˆ, leh tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ hpehꞈ tcuh ve teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le, bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e te ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ shiˍ la tuˬ, yawˇ hui hk'a daꞈ ve hk'e hk'a cawˬ ve hk'e ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ pa leh, nyi ma awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la leh Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve, ngaˬ kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ laꞈ shawnˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi maˇ g'a ve htaꞈ yehˇ ve hk'aw lo awˬ bon cawˬ tuˬ cuˇ caˇ ve. Chi hk'e te ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ hui le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve hk'aw lo cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, huˉ yiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh hteˇ leh k'ai g'a tuˬ, chi teˇ maˬ cuˇ caˇ ve meh. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ leh, laˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ leh, yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ chiˇ nyi leh cuˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw hk'aw lo Laˇ huˍ bon hkawˇ te laˇ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ htaꞈ tawˇ yaw leh awˬ hk'aˇ shiˍ laˇ ve yoˬ meh. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.